A veces, el mayor acto de amor propio es aprender a soltar. No siempre recibimos de nuestra familia el amor que necesitábamos, y eso duele. Pero también es cierto que cada uno ama como puede, con las herramientas que tiene, con las heridas que arrastra. Hoy quiero compartir contigo frases que no solo te inspiren a dejar ir el dolor, sino también a encontrar la paz que mereces. Respira hondo y deja que cada palabra llegue a tu corazón. No puedo cambiar lo que viví, pero sí puedo decidir cómo seguir viviendo. Mis padres hicieron lo que pudieron con la conciencia que tenían. Acepto que mis padres me dieron lo que podían, aunque no fuera lo que yo necesitaba. Soltar no es olvidar, es dejar de sufrir por lo que ya pasó. No me quedo en el dolor, camino hacia la luz de mi propia paz. El amor que me faltó, hoy me lo doy yo misma. No todos saben amar de la forma que necesitamos, y eso no me hace menos digna de amor. Qué raro es el ser humano. Se pelea con los vivos y regala flores a los muertos. Se queda sin hablar con un vivo y cuando se muere le hace un homenaje. No tiene tiempo para visitar a un vivo, pero se queda todo el día en el velatorio. No llama, no abraza, pero se lamenta con un muerto. Hasta parece que lo más valioso es la muerte antes que la vida. Hoy suelto la esperanza de un pasado distinto y abrazo el presente que puedo construir. La libertad emocional comienza cuando dejo de esperar que el pasado cambie. Dejo que mi corazón suelte lo que ya no puede sostener. Mi valor no depende de cómo me trataron, sino de cómo decido tratarme ahora. Desapego no significa olvidar, sino liberar el corazón para que pueda sanar. Comprender no significa justificar, significa dejar de cargar con lo que no es mío. No busco culpables, busco paz. Perdonar no siempre es reconciliar, a veces es simplemente liberarse. Puedo amar a mi familia desde lejos, respetando mi espacio y mis límites. No estoy rota, simplemente aprendí a vivir sin lo que un día esperé. Elijo ser libre, aunque la historia siga siendo la misma. Aprender a soltar es un acto de valentía y amor hacia mí misma. El amor propio que cultivo hoy llena los vacíos de ayer. Doy gracias por lo bueno, suelto lo que me hirió y sigo adelante. Elijo no repetir el dolor que heredé, sino sembrar un amor más consciente. No guardo rencor en mis manos cansadas, ni en mis ojos que han visto tanto invierno. Dejo que el viento se lleve lo que pesa y abrazo la tibieza de mi propio abrazo. Comprendo que cada herida fue un maestro, que mis padres también fueron niños heridos. Hoy no les juzgo, les dejo en su camino, mientras yo sigo el mío en paz. En el silencio donde crecen las heridas,
florece la semilla de la comprensión. No soy mi historia, ni el dolor heredado, soy la luz que nace del perdón callado. Sanar es reconciliarme con mi historia sin perder mi esencia. Hoy me elijo a mí, con todo mi pasado y toda mi fuerza. Gracias por acompañarme en este momento de reflexión. Recuerda que soltar no significa olvidar, significa elegir tu paz por encima del dolor. Si alguna de estas frases tocó tu corazón, guárdala como un recordatorio de que tu historia no define tu futuro. Te abrazo con cariño desde sentada en la orilla. Que tu corazón encuentre siempre su hogar en ti.